Tungkhlajak Chorilamni Herma amchai. Phasalo Hermao Patal Kanya Jamatia ni kaisa panda tongo hwnwi khnaui amchaini lukurok Patal Kanya no amchaio habriya, Hermao habriya hwnwi lahar kasumani yagulo lahar kasumung rosai harphano BJP bodolni panda wngmani Hermao. Yang a pandano kitingwino bodol kainwini bisingo ur nanglaikha. Yagulo CRPF tei TSR ni lathi charge bai sago dukhu mankha khoroknwi Tiprasa. Patimungno twiwi tungphlajak Herma amchai. Tamni bagwi ur nanglaikha, tamni bagwi lathi charge rijakha, aboni update norok mannai Koktwma Express o. Sago dukhu mannairok tamo sakha khwnai naidi tabukni update o. Jisununi dolo, Jisunu dolo, hanya phaikha, meeting, a jaga o chini borokno, ore pore khainai, oro chini takhuk masani bokhorok phatiri bukha, bongni prosason borok borok phaikha, phaimani yagulo, chwng tolo walai phaiya, aboni bagwi, kisa tongwi tongmani bagwi chwngno buino CRPF ni jowan rok bukhu. Aboni tabuk kubui kubui kwtha chwng nailainai. Tamung nai naiga. Nai tongni. Jawab rina kaka Jisunu. Jisunu mone kok saima kangnai bo. এখানে আইসে আজকে কেমনে মারপিট হয় এখানে? Ang Jangkrighat-o achugwi tongmani bwrwirokno bwskango a di hinwi sai tongmani. Hinkhe borok ko gas tam hinwi bono dum dum perma khnakha. Kubui khari thangbaikha. Abono tam hinwi jaya perma tong saimaya le. Kubui khari thangbaikha, hwnkhe ang saichung tongma ta. Hwnkhe nono khaina bukha. Hai bukha laikha. Bunai rok khe sabo bukha nono? O je o ko dress chumjak. Bongno tam nai, CRP da nai, TSR da nai, borokno to saimaya. Borok latha, o sujugo tam bai bukha nono? Bong ya latha, ko bai bu. প্লিজ, তোমরা সবাই এখানে ভায়োলেন্সের লেগে এখানে কি আপনারা আছেন? আমরা লাইফের লেগে আপনারা কিচ্ছু চিন্তা করেন না? हम लोग को बात मान के आप लोगों को आने दिया, तो फिर हमारे लोगों को क्यों इंजर किया?